Partisipante Feira Nasionál ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia, 28 de Novembru, preokupa ho fasilidade públiku ne'ebé dook husi sira-nia fatin. Tinan ne'e Timor-Leste selebra loron proklamasaun independénsia 28 Novembru, kompleta tinan 50. Iha selebrasaun ne'e tuir planu husi governu, sei organiza mós atividade feira iha Tasitolu, nune'e daudaun ne'e partisipante husi munisípiu konsentra ona iha Tasitolu hodi partisipa feira ne'e, maibé partisipante balun preokupa tanba fasilidade públiku hanesan hariis-fatin ne'ebé governu prepara dook husi sira-nia fatin. Nune'e sira husu ba komisaun organizadora atu prepara sentina móvel, nune'e sira labele la'o dook. Liu hanesan hariis-fatin ho bee. Tanba ita sei mobiliza ita-nia ema sira husi munisípiu mai iha ne'e, mai hala'o aprezentasaun. Entaun, importante liu mak ida-ne'e. Tenke iha hariis-fatin ne'ebé mak sufisiente para ita bele haree tanba ita-nia ema sira mai husi dook ne'e. I depois, nia jarak ida hariis-fatin husi ne'e ba to'o iha pojok ne'ebá ne'e dook tebetebes. Ba mane sira di'ak. I liuliu ba alin feto sira ne'ebé mak ita sei lori mai iha fatin ida-ne'e para atu hein stand sira. Ya. Ne'e susar uitoan mak ne'e. Tenke halo tan hariis-fatin móvel ne'e, ne'e para tau iha besik parte be kada stand sira ne'e para fasil para ema bele asesu. Sin, sin, kalan. Liuliu feto. Sin, feto ne'e importante. Tanba se hariis-fatin dook ami bá, mak ema ruma la tuir akompaña ami, ema ruma ita la hatene ne'e, iha fatin públiku. Casa de banho ne'e mak problema ba ami tanba kuandu iha nesesidade ruma, kolega sira ne'e tenke halai ba buka fatin seluk. Maibé ba ami ida-ne'e la'ós sai kestaun ba ami. Ida-ne'e nesesidade be ami bele rezolve rasik la iha problema. Mas jeralmente, ida-ne'e sai preokupasaun ema barak nian. Maibé ne'e la'ós sai impedimentu ida para ami labele halo preparasaun ne'e. Bainhira GMN konfirma ho komisaun organizadora kona-ba preokupasaun ne'e, maibé seidauk bele fó resposta, tanba komisaun organizadora sei halo koordenasaun. Iha selebrasaun ne'e, aleinde feira, sei iha mós animasaun dansa kultura husi munisípiu sira hotu. Ekipa kobertura, GMN.